Habhab. Habhab nilaga. Nilaga tapos may toyo na may ano. Toyo na may topak. Ayan o. Ilagyan o. Toyo nga, tapak. Ano ulam? Nilagang ano, nilagang gulay tsaka baboy. Puro buto. Marami, pay naman ako. Ayun may laman oh. Ayun oh. Ayun oh, may laman. Ayan lang. Yan lang pala, kulang pa yun. Kulang pa yun sa kanila. Pili ka na lang. Ay, ito meron.